Звярніце ўвагу на мяне. Я такая дзяўчына ў чырвонай спадніцы, якая стаіць недалёка ад.